Alright. So we're here with the box number 23. It's Team Canada, donc numéro 23. Only available in Canada, Jim. Alright, we'll start with the random. I will random all the numbers 3 times. And the order we're going to get is the order you're going to choose your pack. Donc je vais randomer tout le monde 3 fois. Et on va avoir une liste de 18 et ça va être l'ordre de sélection des paquets. Donc on va commencer par le random. Donc on le fait 3 fois. Donc, on va le voir après. 3 times. Alright, let me just see if you see correctly. Should be able to see like that. There you go. So Sean first, 2 Marc-André Leblanc, 3 Patrick Lamont, 4 Sean, 5 Marc-André Leblanc, 6 Dominique Gauthier, 7 Jean-Philippe Dallaire, 8 Martin Lessard, 9 Jim, 10 Jean-Philippe Dallaire-Tremblay, 11 Annie Chaillet, 12 Jim Estap, 13 Patrick Lamont, 14 Martin Lessard, 15 Jean-Philippe Dallaire, 16 Jean-Philippe Dallaire, et 17 Annie Chaillet et 18 Patrick Lamont. Donc comme ça. Donc, je vais copier la liste dans l'événement Facebook. I'm gonna copy the list in Facebook. So let me just write down the order. It won't be too long. So first, Sean. 2 Marc-André Leblanc. 3 Patrick Lamont. 4 Sean. 5 Marc-André Leblanc. 6 Dom. 7 Jean-Philippe Dallaire. 8 Martin. 9 Jim. 10 Jean-Philippe Dallaire. 11 Annie. 12 Jim. 13 Patrick Lamont. 14 Martin Lessard. 15 Jean-Philippe Dallaire. 16 Jean-Philippe Dallaire. Après Annie Chaillet 17. Et 18 Patrick. Parfait. Donc, je vais ouvrir la boîte. I'm going to open the box and I'll put a number on each pack. Donc, je vais ouvrir la boîte et je vais mettre un numéro sur chaque paquet. Pour la boîte, j'ai fait le même prix que je fais au paquet en magasin. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 pack. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So empty box. Je suis ici. And I'll put a number on each pack. Donc, je vais mettre un numéro sur chaque paquet. Donc, de 1 à 6, 1 to 6 are here.
7 to 12 are here. So there we go. All the packs are here. Parfait. Donc, number 1, Sean. So Sean Kingsbury here. So we'll wait a minute. If Sean is not there within 30 seconds, I will choose for him. So Jim is not there. So he was number 1, pack number 1. And it's a gold of Tessa Bonhomme. Donc, that's for Sean. Alright, second pick, Marc-André Leblanc. Donc, numéro 3. Number 3. Exclusive number 299, Travis Konecny. Sur 99, Travis Konecny. Next up, Patrick Lamont. Donc, Pat prend le numéro 10. Non, numéro 10. Nice one. Dual jersey de Bo Horvat et Kirby Reichel. Ensuite, numéro 4, Sean Kingsbury doesn't seem to be there. So I'll choose number 11. There's 2 cards. Goal of Connor Blakely. And special edition, not numbered, Connor McDavid. It's a base special edition, but still Connor McDavid. Alright, numéro 5, Marc-André Leblanc. On va peut-être en avoir plus. Base pack. No. Base.
Base. Base. Base. Si jamais tu veux des cartes de base, Marc-André, tu peux me le dire. Des joueurs en particulier sont pas mal toutes là. Dominique, c'est à ton tour. Monsieur Gauthier. Six. Number 6. Gold de Lauriane Rougeau. Toi aussi, Dom, si jamais tu veux des cartes de base, demande-moi-le. On va en avoir beaucoup après ça. Pas de problème, Pat, je vais t'en garder. Donc, Jean-Philippe Dallaire. Your turn. Donc, Jean-Philippe Dallaire avec le numéro 3. Special Edition Gillian Apps. Donc c'était 3. Ensuite, Martin Lessard. Je sais pas si Martin Lessard es-tu là? Donc, je vais attendre 30 secondes pour voir si Martin Lessard est là. Je suis gagnant ça pour de vrai. They already all purchased White Balance, I'm sorry. Donc, Martin n'est pas là, on y va avec le numéro 13. Martin, j'ai choisi le numéro 13 pour toi. Oh, nice. On a une Special Edition de Adam Pelech. Et une Clear Cut d'un joueur que j'aime beaucoup. 7 de 75. And he's really good. Il est vraiment bon. Jake Virtanen. Clear Cut. That's a nice hit. Beau hit, Martin. Donc ça, c'était le numéro 14. Alright, Jim. C'est 13, 13. C'est 14, je pense. Alright, Jim. 9. A base pack, but there is a Connor McDavid in the pack. I'll ship you that. If you have also other base that you want, I will ship them to you gladly. Alright, Jean-Philippe Dallaire, you're up next. Donc Jean-Philippe Dallaire, next. You want an Aaron Ekblad too, Jim? I think it's a short print. 7 chanceux. Hey, c'est un joueur du Canadien en plus. Exclusive number to 199. Prospect du Canadien, Daniel Audette. Le fils de Donald.
Jean-Philippe Dallaire. Ensuite, Annie. Cinq. Un autre exclusive, c'est la troisième. Ça, c'est une bonne. Number 199. 28 de 199. Exclusive. Anthony Manta. Donc, c'est une bonne. Jim, you're up. Eight. And 8 is your lucky number today, because theirs is a patch. There's two cards. First one is Aiden Fleury, special edition. So that's for Jim. And number 199, 1, 2, 3 colors with the gold patch of Rebecca Johnston. Rebecca Johnston for Jim. Congrats, Jim. Patrick, à ton tour. Deux. Un autre patch. Wouhou! Oh, nice. On a une bonne en plus. Alright. Nick Ritchie. Special edition. Et three-color patch pour. Donc, c'est numéroté sur 199. 3 colors Nick Petan. Avec de l'or dessus. Félicitations. C'est quoi le numéro, celle-là? 2. Parfait, Martin. À ton tour. Daniel Audette. Donc, Martin, est-ce qu'il est là? Je pense que Martin est pas là. Donc, on va y aller avec le numéro 16 pour Martin. Donc, Martin, Kirby Ritual Special Edition. Martin, c'est lequel? C'est Jim. Martin. Et Gold de Mason McDonald. J'ai pris 14, hein? Non. 12. 17. Non, 12. Donc, Jean-Philippe Dallaire, 2 fois. Il reste 12, 15, 17, 18. C'est 16, t'avais dit. 16? Ouais. T'as pris le deuxième, puis après le 15, c'est 16. Non, le 12, il reste là. Donc, 12, 17.
Double jersey, 2 couleurs. Braden Point. Donc ça s'en va. Jean-Philippe. Ha! Et 17. Un autre jersey. Chris Bigra. Donc, Annie, il reste 15 et 18. Je penserais pas. 18. Jared McCann Gold. Avec Anthony Manta. Au moins la Manta, c'est bon, ça vaut au-dessus de 15$. Et pour Patrick, le dernier. Jersey de Connor Blakely. Et voilà, c'est tout pour ce soir. Je vais sûrement en refaire d'autres pendant le championnat mondial. Et si vous voulez des bases, écrivez-moi un message sur Facebook avec les joueurs que vous voulez. Je vais pouvoir vous les garder de côté. Jim, if you want any card in the base series, any player, just give me a message on Facebook, and I'll put them in your envelope, okay? Thanks, guys. Merci, les amis.